Ŋɔ maa ŋuna munafichi bɔhigu n-nyɛ li ka pa munafichi. Eh, n tooi ti bipuɣimbila so o niŋdiya yila and then eh, ka o daa yina nti fabiliri maybe ti ni kuli yɛri yɛtɔɣa shɛli ŋɔ o bɔri media space ŋɔ shɛba sɔŋsimi and then ka bɛ bɔri ni bɛ mini o mali halaka ni taba before ka bɛ naan sɔŋ o. A gba zaa ha nyɛla paɣa. Ka gba zaa bɔri ti media personnels mo sɔŋsim. In your experience, a na mi n-kuli witness li for once, like somebody trying to help you and then before ka o yɛn help maa, o gba zaa ha o bɔri li mi in barter trade. Well, mani yɛlimaŋli ŋun yɛra, mani na ʒini n face lala. And di pam mi shɛŋa beni gba, ti, a mi n gba ku tooi baŋ a mi ti biɛhigu maa bee ti ni yɛri neen shɛŋa maa, di shɛŋa beni di varisiri ba mi gba, eh, o ku tooi yɛla lala yɛltɔɣa. Ɛhɛn. A ni ku mali binshɛɣu ni niŋ ŋuna.